بسم الله الرحمن الرحيم. بون اليوم ان شاء الله نبداو ان شاء الله التسجيل تاع الفيديو تاعنا فيما يخص الكور تاع كومبوزون الكترونيك سيستم الموجه للطلبه سنه اولى ام اي كليه علوم دقيقه جامعه الجزائر بس. الكل طبعا حنا كنا درنا دي كور فيما يخص في البلاتفورم اي ليرنينغ تاع الكليه تاع الجامعه، ولكن نظرا لبعض المشاكل وصعوبات كاين الناس اللي ما عندهمش ما عندهمش بون كونيكسيون، دونك ما كانش يشوفوا ما كانش يسمعوا ايتترا ايتترا. الطابلو كان شويه بعيد في البلاصه هذيك، ممكن هذه نظرا للتجربه تاعنا باسكو هذه التجربه الاولى. ثم بون حنا بغينا نوعوا الوسائط، نوعوا التقنيات والطرق، دونك ارتئينا باش نروحوا لهذا الحل الثاني اللي هو تسجيل فيديوهات ونحطوهم سواء في الجروب سواء في يوتيوب ان شاء الله غادي ان شاء الله نكريها، سواء نبعثهم لكم نلقوا حل ان شاء الله. المهم هذا الدرس الاول. كل اول لاكارت مير كما تكلمنا المره اللي فاتت عندها خصائص. الخاصيه الاولى لاكارت مير عندها ان شيبسات لو شيبسات غادي ان شاء الله نشوفوه بين لكم. لو شيبسات مكون من دي كومبوزون دي سيركوي انتيغري صغار اللي هما الدور تاعهم انهم يريغلو لا كومونيكاسيون بين لي ديفيرون كومبوزون تاع لا كارت مير. بون بيان سور الشيبسات يفوت عليهم الشيبسات يريغلو لا كومونيكاسيون اترافير لي بوس، امر تاع لي بوس و تاع لي الشيبسات نورث بريدج و ساوث بريدج. هذا نشوفوهم ان شاء الله مع بعض. الشيبسات هذا راكم تشوفوا هنا نشيلها بالتورنيفيس. هذا كومبوزون هذا داكور. كل هادو سي دي كومبوزون كي كومبوز لو شيبسات صحيح. الخاصيه الثانيه تاع لا كارت مير هي le BIOS. Généralement il est dans un il est enregistré, enfin il est sauvegardé ou enregistré dans une EEPROM. هاد لا كارت مير اللي راكم تشوفوها قدامكم. الإيبروم ني با تري فيزيبل، الإيبروم تاع البيوس ني با تري فيزيبل. ممكن تكون لون دي بيس هذه هي الإيبروم صحيح، هي الإيبروم. نوريكم ان اوتر كارت مير داكور. اون اوتر كارت مير هذه لا دوزيام كارت مير. هاد لا كارت مير سي اون كارت مير هذه ازوس يعني دو مارك دو بون مارك. الوغ هنايا بون نعاود نهضروا على لي كومبوزون تاع الشيبسات. شوفوا هذا اسكر تبان هكذا. هذا يكومبوز لو شيبسات. هذا الكومبوزون يكومبوز لو شيبسات. هذا الكومبوزون يكومبوز لو شيبسات. tous ces composants là composent le chipset. Le BIOS il se trouve sur une EEPROM. Elle n'est pas très visible, d'accord, elle n'est pas très visible à l'EEPROM. وهنا ثاني ممكن في هاد لا كارت مير الإيبروم n'est pas, il est enregistré sur le BIOS, il est enregistré dans une des chips, enfin des circuits intégrés اللي يشبهوا لي سيركوي انتيغري تاع لو شيبسات صحيح. on va voir une troisième carte mère. هذه c'est une carte mère HP d'accord. c'est une carte mère HP.
عندنا on va voir le chipset كذلك. Le chipset, le voilà, enfin le BIOS, le voilà. Il se trouve dans un chip. Voilà. Il se trouve dans un chip, dans un circuit intégré. Ça veut dire qu'on n'a pas la possibilité باش نرفدوه كيما لي زونسيان كارت مير باش نرفدوه enfin on l'enlève, on le met dans un programmateur d'EPROM كيما تكلمنا المرة اللي فاتت و on le programme يعاود يردوه. هنا tout le flashage se fait de façon soft, de façon soft. D'accord. هنا راكم تشوفوا لا مارك تاع لا كارت مير HP. L'autre caractéristique de la carte mère, c'est le bus système. Le bus système, bien sûr, bon, le bus système a la RAM, a le support du processeur et le processeur. Le bus système, il doit se trouver quelque part par là. Il faudrait que nous ayons le catalogue ou le schéma de la carte mère, le schéma électronique de la carte mère, pour savoir exactement le chipset où sont les pistes qui forment le chipset. D'accord. On va voir une troisième carte mère. D'accord. Une quatrième carte mère. Une quatrième carte mère. La carte mère. Alors le BIOS il est bien visible. C'est une EEPROM. Ça c'est l'ancienne. Ça c'est l'ancienne. Les anciens modèles de carte mère. Le EEPROM Amike. C'est une entreprise de BIOS qui forme le BIOS. C'est une EEPROM mais elle suit la marque de l'entreprise qui a fait le BIOS. C'est une entreprise qui a été liée la toute puissance Award. Actuellement, elle fait presque tous les BIOS les PC. Je parle des PC compatibles IBM pour le monde Apple, je ne sais pas. D'accord. Le BIOS. Donc le BIOS se trouve dans une EEPROM. EEPROM, ça veut dire qu'elle est soudée. Elle est presque soudée. D'accord. Je ne pense pas qu'on puisse là. Non. EEPROM. Donc je la prends. Je la mets dans un programmateur d'EEPROM et je la programme. Ça y est. Attention, la manipulation est pas puisque c'est une carte mère qui est en panne, donc j'ai pris le risque de l'enlever et de vous montrer le